toe. E auina atu outou ma fainu ma masoo, manatua o lona finagalo e le o lou loto. Ia manumalo ni agaga, mavae mai le agasala, o le feau a le Atua ia alu pea lava. Ou te aau atu outou i vao luko, o le ai faigata i le auuso, o le asauaina i ai, ae o le feau a le Atua ia fai. Faamalolo i tutuli, faamalolo i pipili, faamalolo i tauaso lona manao. Fafaga i e o galala, tutuli agaga leaga, o le suafa o le Atua o lou malosiaga. Ia oe ma le galuega, nei e fai a tevateva, faapei ona faaseseina o Eva. Ua le o le oloa, po o le tamaoaiga, a o le feau a le Atua ia talaina. Ou te aau atu outou i vao luko, o le ai faigata i le auuso, o le asauaina i ai, ae o le feau a le Atua ia fai. Le auso e, ou te au atu outou e pei o mamoe i le maulupo. O le mea lea le auso e, ia atamamai ai outou e pei o le gata, ma ia outou fifilemu e pei o le lupe. Auā le auso e, latou te taitaiina atu outou i luma o tupu ma alii ona o au. Latou te sasa foi outou i o latou sunako. A o le tumau seia oo i le gataaga, o le a faaolaina o ia. Ou te aau atu outou i vao luko, o le ai faigata i le auuso, o le asauaina i ai, ae o le feau a le Atua ia fai. Ou te aau atu outou i vao. Ia, viia le Atua. Ua galo na mute le tatou mic. Na unmute le tatou mic. Ia, e muamua ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua i lona agalelei ma lona alofa. Ua faapena ua maua lenei avanoa taua e toe tatou feiloai ai i luga o le tatou polokalama. Faafetai i le Atua ia i le ola ma le malosi ia ua maua pea i tatou i lenei aso. Faafetai foi i lenei aso Toonai matagofie. Ia ou te talitonu o nisi vaega o lenei lalolagi ia ua aso sa, pei o Niu Sila, Samoa ma Ausetalia ma lena itu. Ia faamalo ma faatalofa atu le polokalama o le Jesus is the Answer. Ia, faafetai foi i le Atua, ona o lea ua toe tatou aulia mai lenei aso Toonai, e faapena ona faaea atu ai le tatou polokalama. Faafetai i le Atua o lenei avanoa taua ua tatou maua. Aua o le alofa lea o le Atua lea ua outou mafai ai ona outou tagatagai mai ia i lenei afi i luga, lenei afiafi i luga o le tatou polokalama. Ia o le viiga ma le faafetai maualuga lena i le Atua. Ia, a o lenei afiafi ia ou te fia faatalofa atu i lenei afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia i susuga i faafeagaiga, ia po feoi o le talalelei, ia o lo o faapena o lo o galulue i le galuega a le Atua. Faatalofa atu le polokalama ia te outou susuga i faafeagaiga ma outou faletua. Ia e talitonu o nisi o itu o lenei lalolagi ua tatou i ai o lo o tutulai susuga i faafeagaiga e laugaina le upu a le Atua. O lea ia, faamanuia le Atua ia ma alofa le Atua ina ia faapena ona liligi atu le mana o lona Agaga Paia a o outou tutulai ai i lenei aso. Ia, i le upu a le Atua. E le gata i lea, ia o susuga i faafeagaiga o lo o i lenei itu o lo o matou i ai. Ia, faatalofa atu le polokalama, faamanuia tele, malo la outou nofo tatalo mo i matou, e le gata i lea, ia, o lo outou galuega faigata, ia, o lo o outou taumafai pea e suesue le upu a le Atua ma sauniuni le upu aua le laugaina o Lona Afioga Paia i lea aso sa ma lea aso sa. O lea ia e faatalofa atu ai le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu foi i ao sinasina o si o tatou atunuu, tatou tama ma tina matutua i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu le polokalama o le Jesus is the Answer ia, ia te outou i lenei afiafi. Faafetai i la outou nofo tatalo, faafetai foi i lo outou tapuai, ina ia faapena ona maua pea e lenei polokalama le malosi ma le ola, ia e faapena ona omai e talai ma fai le finagalo o le Atua i luga o tapega faiilagi. O lea, faamanuia tele le Atua ia te outou i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu foi i tatou uo, aiga ma e masani i luga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Faamalo, faatalofa atu, ua umisia lava outou. Faafetai i le Atua, ia ua maua foi lenei avanoa e tatou toe feiloai ai. Faafetai i le Atua i la outou nofo tatalo. Faafetai foi i le Atua ona faataina o lenei polokalama i totonu o lou fale, po o totonu o lou maota, totonu o lou taavale, po o fea lava le mea o lo o e maua mai lenei polokalama. Ia, faamalo lava, faafetai le lagolagosua mai i le tatou polokalama ina ia tatou omai e faalogologo i le upu a le Atua, ina ia faapena ona mausali ma lelei pea o tatou ola faaleagaga, ia aua le tatou savaliga ma le Atua. O lea, ia e faatalofa atu ai le polokalama ia i lenei afiafi. Ia o lenei foi afiafi, ia na outou silafia, ia o lenei afiafi, ia o le afiafi ma te vaavaalua atu ai ma le susuga ia Talalelei, ia Esekia mai Amerika Samoa. Ia faafetai i le Atua, ia o lo o vaai atu sulu o le tino, ia o lo o malosi lava le tatou toeaina. Ia e le tele ina ua se faamatalaga, ia e le i tu le avanoa lau susuga Talalelei, unmute mai lau pusa faamolemole. Ae o le a tuu atu le avanoa i le susuga ia Talalelei na te avatu ai sona faatalofa ia ma sana faafetai i lenei afiafi. Ia ona toe tatou atu ai lea o nisi fuafuaga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Ma lou faaaloalo lava. Unmute mea lou. Ia, moi. Ia, e avatu le faamalo ia ma le faafetai tele i le Atua ai o le tatou toe feiloai i luga o lenei upega tafailagi. Ia e viia le Atua i Lana faasoa, Lana foai i lo outou soifua, maua pea lo tatou ola ma le malosi ona o Lana tausiga mana i o tatou tagata. E viia ai le Atua i lenei foi afiafi i avanoa lelei, avanoa matagofie tatou te fetufaai ai i Lana upu, ia, e viia ai Lona Suafa. Ae faatalofa atu i le au faafofoga, aemaise foi o le au uso e mafai ona maua lenei faasalalauga. Ia, faatalofa atu i le Suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu. O Ia lava lea o lo o fai ai ona tatou fesootai, ia, ma tatou fetufaai e tusa o Lona finagalo alofa i Lana faaolataga, ia ma Lona alofa tunoa, ia ma Lana talalelei atoatoa. Ia, e viia ai Lona Suafa, aua e tatou te le soona faia se mea, tatou te faia ona o Lona finagalo, ia aemaise o Lona alofa e le uma, e le gata, e le muta. O le alofa lea, lea na afio mai ai o Ia e faataunuu le togiola ma le taulaga mo tatou. Ia lea ua saunia e Ia le faaolataga, ia, ina ia tapenaina o tatou tagata faaleagaga i le manuia o le Atua. Faatalofa atu ai i tatou polokalama masani i Aso Toonai taitasi, ia o nei avanoa matagofie. Ia, viia le Atua ona o lo outou soifua, ia o se matou ola foi, ia e mafai ai ona faatino lenei auaunaga. Ia, aua pe toalua e talatalanoa i le suafa o le Alii, ia, o le numera lena a le Atua na fai mai, pe toalua e talanoa i lou suafa, e i ai le Atua. Ae leaga le toatele ae leai se Atua o i ai i le tatou mafutaga. A o le manaia pe toalua ae i ai le Atua. Amen. O ia lena e viia ai lona suafa. Aua o lona suafa, ia lea ua tatou iloa lelei ia. O mea i le lagi, o mea i le lalolagi, o mea i lalo ifo o lenei lalolagi, ia, e ifo toatuli uma e suafa lea. Le suafa lavalava la lea lea e taumafai ina ia tino mai ma ia galueaiina mai i le lotoifale faaleagaga o tatou tagata. Ia e le gata e tapenaina i tatou mo le Malo e faavavau, ia, o lona viiga o se faamanuiaga i o tatou loto, ia tupu pea ma ia faaauau pea ma ia galue mai pea, a o tatou maua le ola ma le malosi i lenei olaga ma le soifuaga o le tino. Ia, faatalofa atu ai tatou faatalanoa i lenei afiafi, ia uo mea mamae, aemaise o uso, tuafafine, aemaise o nai tamā, o nai tinā foi, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua, tatou te taufai faasoa faatasi ina ia tatou agavaa faatasi le manuia o le Atua, tatou te fetufaai, ia, tatalo le tasi mo le tasi, ia, o lega e faia i le Atua ina ia tino mai tasi tatou i le finagalo o le Atua. Aua o le mea lena o lea e manao ai Iesu, tasi tatou, ia tasi le alofa, ia tatou fealofani. Aua o le mea lea e tupu nei i le tele o isi taimi, ia e toe fetuiai lava le au kerisiano. Ia a o le mea moni lava, leai, e le mafai ona e toe fai atu i le isi vaega o lou tino, sole e leaga oe. Leai, o tatou e tino e tasi. Tatou o lo o i ai le agaga o le alofa tunoa, e tatou te fefaamagaloai, fefaamafanafanaai, e feagaleleiai. Aisea? Leaga o le agaga lena o le alofa tunoa. Ia, O a mea uma e faaletonu, ia o lo o soifua le na te faaleleia, faamatagofie, faamanaia, ia aemaise o lagona o le agaga o le Atua ina ia tupu pea, ia aua lau tapenaga ma le tatou sauniuniu, tatou te le iloa le taimi, tatou te le iloa le aso, ia a o la e tatou te tapena e le gata o taimi uma o le soifuaga, e le o toe faigofie, ia ae faafetai le agaga o le Atua ma lana upu e fesoasoani mai i le tatou folauga. Ia o se faapai atu lena i lenei taeao, e viia ai le Atua i lo outou soifua, ia o so matou ola, tatou te faia ai nei mea uma, ia aua lona alofa tunoa. Ia. Ia, viia le Atua. Faafetai i le Atua, ia. O le mea sili ona e manuia lava lau susuga i lenei a, i lenei aso. Faafetai i le Atua o lea ua toe maua le ta mafutaga e toe ta feiloai i luga o le ta polokalama. Ia, a o lau fia fesili atu lava i lau susuga, a, aua o lea na matou faalogo atu ua tautau le tsunami i ina i Samoa. Sa e alu i luga o le mauga pe sa e nofo lava oe i lau fale? Ia, e fesiligia pe saunoaina e lau susuga, e le iloa e au taimi na alu ai le faasalalauga. Masalo e alu le faasalalauga ua leva ona fai se malologa. Ae ou te ala ifo i le taeao, ou te alu atu i le auala i Aua, ia o la e e tele le mea o le maa i luga o le auala ma le... Ia ae faamatala loa sa osofia le luga o le auala. Ae leai se mea matautia pei lava o nai mea foi ia pe a tutupu, mea ia tutupu muamua, mea foi ia e le i, e le pei o le tsunami lea na matua aafia ai tatou Samoa. Na o ni vaega foi lea maualalalo la e osofia i le galu. Pau lea. Ia o tulaga uma o le tapenaga a le motu i lau faalogologo i ai, aua o matou i luga i Aua i le mea lea e i le matou falesa, o i ina e tele ina faamautu ai le i i le vaega le isi lea itu o le motu. Ia na e maualuga ma le isi mea o la ua saunia lava le tele o mea mo tagata. Ia na ou faalogologo i ai, a o le mea lena e leai se... Faafetai i le Atua, e ui lava foi ua tupu muamua nei mea o tsunami i inei i Samoa, ma ua ta vaai tino i ai, ia a o le mea sao lava, ia, ou te lagona a toe sau nisi mea, ia, ni mea tetele atu, ia ou te lagona e tele se aafiaga. Aua o le mea lea na tupu muamua, leaga o i le mea lea e i ai le vaa faila i Pagopago i le Bay Area, o i ina pei na alu i lalo le sami i ina. O le toe fauga la i luga, pei o le mea lena lea sa... Ia ae fai mai foi isi tagata i o latou lagona, ana faapea o tai lea na alu, alu i lalo aua e, ia o lona uiga e fai si tigaina o le motu. Ia ae faafetai i le Alii, o le pei se mea foi lea e tau mai ia tatou, ia e le e gata lava le iloa o le tagata ia ma lona poto i, ia o mea ia, ia pei ona tatou faalogologo i upu a taitai o Malo ma a latou tala e fai, o a ma a, ia ae a tutupu loa mea ia, e leai lava se tala e faia. E mea moni lava le mea lena, aua na lulua e le Atua o le laueleele, ia o fea e tu ai le tagata faalematau ma le tagata, ia faapea foi. O lata lea talanoa i nei mea, o fea o i ai le malolosi o atunuu ma Malo ia latou e gata mai ai. Ae faafetai i le Atua, e gata i warning tatou i mea faapea, leaga e matautia ia. E leai se isi e pulega faatasi ma le Atua pe a oo ina sau mea ia. E le mafai e se isi ona tu atu i lona lima ma tetee atu. Leaga o le Atua e mamana le Atua. Tatou te le mafaia. Aisea? E matautia lava le Atua. O ana galuega mamana foi, ia e le... O ai na te mafai ona faitaulia le oo mai o ia. E oo foi i mea ia o asiosio. E fatetei lava ua tupu ia taavili. Ia o le uiga o lau tala, o natura o mea na faia e le Atua, e matua matautia. Ae ofoofogia. Ioe. E le, ia a tatou fika foi i le afi lea e sasao i Hawaii. Ia faapea o tatou vaavaai atu i se maka o le afi, o le mea la e sau i lalo. Ia ona tatou o ai lea, ae selo i le Atua mea ia tatou te, mea e faia e le tagata, a, e le, e le faapea o ta fai atu a o lota iloa, e le taitai se mea e tasi o le Atua mamana, o le Atua matautia, o ana fuafuaga foi ma ana, a, e leai se isi. Pau lava lea o le mea lea e te faitau atu ai Tusi Paia, o le tagata e vaai ai le Atua, o lea ua faamaualalo ma ua gatete i lana upu. Aua na o lau vaai i ai i le Tusi Paia atoa lava ia, o lea e iloa faamaualalo i le Atua, ia o le tagata la lena e vaai i ai le Atua. Ia ae te le faapea atu a mea e le o tagata uma, leai o tatou uma o tagata o le Atua. A o le mea lena ta te vaai ai i mea ia o mea faanatura, e ofoofogia. O lea e manuia le motu, o lea e agalelei le Atua i inei i Samoa, mea foi na lea na uo mai ai, pe o le mea lena na faalogologo atu ai, ia alofagia e le Alii. Ke loa foi Samoa i sisifo e leai se mea. Ia, a o te lalona nai atunuu foi e pa tonu ai le mea lea, ia, ke lalona e tele ni aafiaga, ia ua tatou iloa lelei lava pe a tutupu mea ia, a e matua matautia lava mea e faaleaga. Ia, o le tala lena, o ai lava se tu atu, e le mafai e se isi. Le taitai ta, e le mafai e se isi. Ae viia le Alii Amen. i lana faasoa ma lana tausiga, leoleoga i lou, a, lou alafai, tatou fealafai mai i le taeao i lana faasoa mana, ia aemaise le puipuiga. O ala e uia, a, ia o outou na e pei e felelei le o taavale. Ioe, ia ae se mea agalelei o le O Atua, taavale ia a o matou koe ua foi. fai apaau. Ioe, ia lana asiasi i luga o le auala, sasi ai i luga o le freeway, a, e le, e tamai, ia viia le Alii i lana, i lana puipuiga, lana tausiga, e le o aveesea e le Atua lona alofa i le tagata. A, Ia. ioe, ia, o le mea lena na ala ai ona sau le Atua e avatu tatou, fai le faaolataga ma faalelei tatou e a, manao lava le Atua e mafuta ma tatou, leaga o na ia, na ia e mafua ai tatou, o le ata o tatou o le Atua, a, Amen. uso o tatou na fai e le foliga i le Atua, mo lona viiga. Ia, a o le faalavelave, ia o le isi tagata e maua loa mea, ua foi le malosi, ia na lauasa lea o le faiga o upu ma tala pei a, a, ia le, o le Atua e ana mea. Ia, o le, o le silafaga o le Atua, e le na te le lafoa se upu mataga i se, a, i se tagata na te faia lona finagalo. E ave folafolaga a le Atua e tau i le Atua i le mua o le tagata faalematau, mea e oo i ai. Ia, a o le tagata e iloa matau ma ava i le Atua, a soli, o le pele a le Atua, le lau auga, o lau auga, a le mea na ala ai ona sau i o, o le pelega a le Atua, tagata e latou te iloa le Atua, a, latou te malamalama i lana upu. Ia, aua o le mea sao lava e, a le mea e leai ni tatou faia le finagalo o le Atua, tatou alolofa i ai, leaga o ia na muai alofa mai. Mea na e avatu ai, o le pele a le Atua le tagata e na te faalogo, na te lagona. Ioe. Salamo, a, Ioe. o le mea na e leai i ta te faitau atu i le Tusi Paia, o le tagata e Salamo i ona ala ma foi atu i le Atua, a o la e maua le avanoa. Po o le a le sese o le tagata, o le a lana sala, o le a le loloto, a, le a le matautia o mea e faia e le tagata, a, e alofa ana ia. E le i tapunia lona alofa tunoa, o la e faaauau lona alofa tunoa. Aisea? E pele i le Atua le tagata. Tala sao lava lau tala. E le, e le pele, matuai pele i le Atua tatou. A oo lana tatou fetagofi i le keva ia, e i ai le mamalu. Tala sao lava. E i ai le mamalu o le Atua i le tagata na te iloa. O ia o le tagata faapitoa, a, tatou tagata faapitoa, leaga e le, e le, e le faapea, e faapitoa tagata e latou te iloa le Atua e tusa o le mea na afio mai lona tapenaina o le, a, o le faaolataga ia ma mea uma. Oka oka e, e le mafaia e tatou. Ae viia le Alii e le, le tuulafoaiina, e le uma lona alofa. Ia aua e, e alu alu lava lo tatou malosi, le tatou fati, faiga o, a, i le tuigagauga o le lalolagi, fiafiaga o le tino, ia ae la e alofa mai lava le Atua. Mea na ta te alofa ai lava i le tele foi o tupulaga ia i inei i le mea o le fualaau faasaina. Ia ua savavali lava isi i le auala, ia ua ese lava foi uiga e faaali pe ua tau mai ai. Ia, Pe ua matago lava le tama lena e faaleaga le tele o tupulaga. Ia ae faafetai i le Atua ona o lana upu, o le feliuaiga, ia ma le faaeaina o le tagata, e faaea e le Atua le tagata e iloa faamaualalo ia ia, faamaualalo ma tausi lana upu. Ia, faafetai i le Atua ona o lea e manuia i inei i Samoa, ae agalelei le Alii. Talitonu foi e tutusa pau lava tatou uma, o e foi o maua mai lenei faatalanoaga, ia, o le alofa ia o le Atua e le faifaipea le agalelei. Ioe, e galo ia tatou le Atua i isi taimi e galo, leaga e faapena, e le taitai galo, e le faagaloa, le taitai. Ia afai lava la o lou soifua e te le galo le Atua i le tele o mea i lau tatalo, o ona viiga, aua o mea ia e fia sau i ai le Atua o ona viiga, o tatou siuleo, tatou te iloa faaneenee, tatou te iloa faamanu i le Atua. Oh, man. Leaga o le tagata lea o Tavita o le tagata o le agaga o viiga, tamaloa ana ta le kitala foi lele fai mai e malolo le mai e itu ai foi. O Saulo. Ioe. Aua e tau lava le mea lena o agaga leaga na aumai ai. Ia, e malolo ai i le ta a le tamaloa ma lana, ioe, ua leaga o le tagata, o tagata, o le tagata o viiga, o le tamaloa o le tagata lea. E pei o le mea lena e fai mai e toe faatu le faleie o Tavita ua, ioe, aua o le tagata o viiga pei o le mea lena e alofa ai le Atua ia Tavita, e ui ina sese ae iloa e le tagata o Tavita, ia o mea o viiga, ia, mo le viiga o le Atua i o tatou loto ma, ia, aua e le faapea tatou te ave ai ni tupe e tau i ai lona alofa, leai. E faamanuia ai tatou, tusa o la tatou foai i le Atua i le auaunaga, ae atili ai ona manuia tatou. Ia, ae tupu ai le galuega i le mea lea tatou te auauna ai i nei mea o tupe, ma mea tatou te faia i le ola ma le malosi ma kaleni. Ia, mo le viiga o le Alii. E faafetai i ta faasoa o lenei aso, o lea e manuia i nei. Pau lava le mea tatou tatalo mai foi mo le faigamalo, leaga e ese foi lava foi la faalogologo atu ai, ae tatalo ina ia i ai le mea e tau o le lagona e tasi, manatu e tasi, loto e tasi, faatuatuaga e tasi. Leaga o le mea lea e tupu, a faapea e le tasi loto, e i ai ni mea faapena e tupu. Ia ae manaomia e le Atua, e manaomia e tatou le Atua, ia faia, ia galulue faatasi mea uma, galulue i totonu o le atunuu ma le Malo i ona vaega, ia galulue faatasi mo le viiga o le Atua ae manuia ai Samoa, Amerika Samoa. Ia foi Samoa i Sisifo, o lea ua lata lana faiga palota, ia, la ua i le Atua le faigamalo fou. Leaga o le Atua e faavae ai toe faamuamua Samoa. Ia, e fiu lava la le tagata e fai mai o lona poto, fiu lava la le tagata e fai mai o lona malosi na te iloa fai mea uma, leai, leaga o le Atua e au i le amiotonu. O le Atua foi e au i le faamaoni. Ma leaga o le Atua o le alofa. So o se mea lava la e fai e le tagata i lona alofa i le Atua, alofa i tagata, o le tagata lena. E tele lava tala. Vagana ni togafiti leaga e faia, ia a o la e soifua le Atua. A o lau lava tala, o le Atua e pule, e pule le Atua i mea. Manuia Samoa, pau lava le mea, ia, na o le Atua e silafia, ia lata ita matau, o lo o alofagia e le Atua si o tatou atunuu ma si o tatou Malo, e pele ia tatou le tatou faasinomaga, tatou atunuu. O Samoa e faavae i le Atua. E pele foi la ia tatou le atunuu, leaga o le Atua la e faamuamua. Ma le mea lena e ala ai ona manuia mea Samoa e fai. Faafetai i le Atua, ua tatou vaavaai foi ua tele lava ina uma atu afa ma le tele o mea, ia, o lo o saogalemu pea i inei i Samoa. E oo foi i ia mea e le o lo o agalelei le Atua. Ai o le aufaitatalo, ai o le au kerisiano tatalo i le olega, kalokaloga, faatoga i le Atua, ia mo le atunuu. E ui lava ina i ai tele o mea e tutupu i totonu o le atunuu ma le Malo, ia ae talitonu lava, o le au kerisiano ma le latou, latou ui o i luma o le Atua ina ia faia le finagalo o le Atua. Ia, ta faatalatalanoa i ia ou te lagona, ia, e pule mai lava oe i le taimi e fai ai ave ai ta upu. Ia, e a foi, e pau le mea, faafetai i le Atua, a, faafetai i le Atua ona e le o fago se ola, a, i lena foi faalavelave. Ia, o tua ia i le matou nuu ou te matamata atu i video na au ifo lava le sami i luga o le auala ma luga o le malae i lo le aai. Ia ae faafetai i le Atua o lo o manuia ma faafetai foi i le Atua e le i tupu le tsunami pei ona faailoa. Ia a o le viiga ma le faafetai i le Atua. Pau lava le mea ia tatou manatua, a, ia e avea nei taimi e faamaise atu ai le polokalama i lenei afiafi, ia, i nisi foi o nai fanau, a, sa ua i ai le valaau paia o le Atua ona o gasegase foi po o faamai o lo o tupu i Samoa, si o tatou atunuu i Samoa. Ka le iloa po o sa e faalogo ai lau susuga i le Talalelei, a o faalogo o lo o pesi le faamai lena i Samoa o le dengue fever. A, lea la ua maliliu ai nai alo e toalua, ia, ou te talitonu o le tama ma lona tuafafine, a, fanau a Siunalii lea ua alu solo i luga o tapega faiilagi ua maliliu ona o le faamai. Ia, e avea ai la lenei taimi e faamaise atu ai le agaga o le Atua i sia foi aiga, a, ona o le valaau paia o le Atua i nai fanau. Ia, ia tatou manatua Samoa, tatou tatalo mo Samoa, ia faapena ona i ai le agaga o le Atua ma ia mafai ona puipui Samoa aemaise lava le fanau, a, aua le mai lea, le faamai lea o le dengue fever. Ae te iloa lau susuga Talalelei, aua o le mai lea, e tele lava ina o tamaiti e lavevea ai. Ia, o au la, ou te molimau ai i le mea lea, aua sa ou lavea ai foi, a o i Samoa, a o laitiiti, na ou lavea ai i le mai lea. O le mai la lea, o pogaivi. Ke vaai la oe i mea ia o ou fatafata, matuai tino i mea ia o asoaso o tauga o mea ia o ribs, mea ia o lota tino, o le matua. Ke manatuaga la o le mea lea si au grandma na fai ia au i taimi na na ou maua ai i le mai. E le i avea au i se falemai. Na fofo lava e lau grandma au i Fonu'u Samoa i mea ia o ou fatafata, o lou tino atoa. Ia, e taimi la lena ou te la ou te maua i le mai sa ou faanofo au i lalo i mea i nai ou lau grandma ma lau grandpa a. E faiga le na te vaaia au ona e faigaluega nai ou matua i le taimi lena la ou te laitiiti pe o se mea o le 8, 9 po o le 9 ona ou tausaga. Na ou lavea i le mai lea. Ia ae ou te faafetai i le Atua, ia o lea ua ta matua aua ua maua le ola ma le malosi. A, ia ae tele se faanoanoa ona ua tele lava nai fanau ua ua maliliu. Faalogo pe ua toatolu ea pe toafa ea nai tamaiti lea ua faalogo la ua maliliu i le faamai lea mai Samoa. Ia, e talosia ia faapena ona i ai se auala e faafoi ai ma aveese ai lenei faamai pepesi i o i Samoa. Ia, ou te iloa la i Tutuila po o le mea ua i ina ia outou talalelei po o le mea ua okay ia outou. E aho, faafetai lea ua e saunoa i le tulaga lea o le faamai. O le e le o malamalama tele matou i le tulaga o le mea lea i le faamai, lea na faalogo i ai la ua i ai le faamai. Na o analeila i le vaveao, a o alu le fono tatalo a matou na ave ai la i le mea lea e sausau Samoa i le toto o le faamai. O le mea lena lea na mention, ia alofagia e le Atua Samoa, ia sausau Samoa i le toto, ia tetee atu i le faamai. Ia, o lau faalogologo la, lea la ua e aumaia, ou te le i mautinoa la le tala lena i nisi ua feoti po ua maliliu. Ia lea la ua ou iloa atu, ua la aumai analeila i le mea lea na ave ai le manaoga lena ia Samoa, o le sausau, sausau Samoa i luga o le ea i faamai o lo o o lo o aafia ai le motu, atunuu. Ia na ou faalogologo ai lea, faafetai lea ua e faailoa mai. Ia, o se mea taua foi lea e ao ona tatalo mo le faamai foi, aua o lau matua foi i le taimi lea o le Koviti. Ia o se mea matua matautia foi le mea na tupu i le... Ia e tatou te mafaufau foi la i le taimi lenei, a e le i tetele mai, ia ua tatau ona tatalo uma le aufaitatalo, sausau le atunuu i le toto o Iesu, aua leaga o le ea e mafua ai ona oo mai le faamai. Aua o mea ia o maa, o mea ia o vaa, o meli ma mea isi mea faapea, ia la e latou te feoai mai lava ma nisi mea faapena. Ia e tatou tatalo i le Atua ia sausau Samoa i le mana o le toto o Iesu, ia ufitia ina ia i ai le saolotoga, i ai le filemu, i ai le agalelei o le Atua i si o tatou atunuu. Ia aua e itiiti lava Samoa, ia, ae o le manaia foi ia o le mea na ou faalogologo ai anapo i le mea lea na aumai. Ia lea fai mai le tagata lea ua 16 tamaiti i inei i Tutuila lea e aafia i le faamai. Ia, o le tatalo la lena lea o le a tatou tatalo, tatalo mai foi outou le au kerisiano i ina i Amerika, ia tui mai nei le ea ma mea uma, ia tatalo i le mana o le toto ma faalavalava o Iesu, ina ia matua i ai le mana, ia leoleo ma puipui le atunuu ma motu mai faamai. Aua e leai lava se isi alofaga o tatou, e moni o lo o galulue nai fomai, ae manaomia e tatou le mana o le Atua ina ia faaitiitia mea ia. Aisea? Tatou iloa e le o toe faigofie le soifuaga. Ua sau lava le alii o le lalolagi na te a? Taumafai ina ia feaveai nei mea leaga, e oo i mea ia i tupulaga i le mea o le fualaau faasaina, ua matautia, ua oo i tamaiti fanau laiti, ua oo i ai lo latou, talofa e, ia ae tatou tatalo i le Atua, o le Atua le tali o Samoa. Aisea? Leaga o le atunuu e faavae Samoa i le Atua. Ou te talitonu foi la, e auau o le lagi pe a tatou tutu faatasi, e ave i luma o le Atua le manao. Aisea? Leaga o Samoa le atunuu tofi. Ioe, na tofi e le Atua Samoa. Ioe, o le Atua la e faavae i ai Samoa, toe faamuamua e Amerika Samoa. O lona uiga, e tatau la ona faavae ma faamuamua le amiotonu, faavae ma faamuamua le faamaoni ma le alofa. Ia ma faia mea tonu o faigamalo ma mea o lo o taitaia e, ioe, e le faapea na o le o loa i le falesa tautalagia le mea lea, e leai. Amata mai luga i ona tumutumu, i e e tutu mai luga i tumutumu o le atunuu, ioe, i taitai o Samoa na e amata mai, ia ua tatou vaavaai nei, matua ese lava le mea lea, tatou tatalo ina ia matua talepe i lalo e le mana o le alofa tunoa o le Atua mea ia lea e tutupu mai o i Samoa i Sisifo ia ma i inei foi. Ia aemaise la le faamai lea ua sau nei, tatou tatalo i le Atua, e mafaia e le Atua, e mafai leaga e leai se mea e faigata i le Atua. Pau lava le mea, tatou ave i luma o le Atua, faka i luma o le Atua, e faafofoga le Atua i le tatou alaga ia ma le tatalo ina ia aveese, tafi ese le faamai lea. Leaga lea ua ou vaavaai atu o lea e fai mai tatou ua 16, ae ou te le o malamalama leaga ou te le o faalogologo i ni news foi lele. Ae viia le Alii lea ua e talanoa mai. Ia, o le tatou tatalo, afai lau mafutaga i lou afiafi pe a alu i luma o le Atua, tau Samoa, talo o le faamalologa aemaise o le ea, ia matua sausau le mana o le toto o Iesu, ia taofi atu ni faamai, ma ia tetee atu ni faamai leaga o lo o taumafai mai nei ia Samoa. Ia, tatou tutu faatasi, le au kerisiano, ia aemaise foi faiga filifiliga i la i motu suaoi, si o matou motu i Samoa Sisifo, ia, ia alofagia e le Alii lana faiga filifiliga. Tatou tatalo ia totofi mai e le Atua, taitai e matatau ma alolofa i le Atua, faia lona finagalo, faia le amiotonu, faia mea uma i le faamaoni ma le alofa. Ia i ai foi le filemu o le Atua, aua ne i i ai ni taua, aua o le mea lea ou te vaavaai atu i ai, a sole, e le tau ni taua a o upu ia e lafo i tagata, ka fefe, ae le iloa e tagata, o le upu e te lafo. Aua e nofo lava oe ma tuu le mea lena i luga o lou upu. Ioe. E le o malamalama, e le iloa le talaga la e sau tusi ai Iakopo le vaso. O mea uma o le laulaufaiva e o fea sau ai? Sau i Seoli. E leai ni mea faapena e sau i le lagi. A o le tele lea i sole, e fiafia e lafo upu leaga i tagata ma e sau Tusi Paia. E le iloa o la ua toe, ua tago lava ia e tuu malala ola i luga o lona ulu. Aisea? E le o tatou ni Atua o le a tatou fai atu ai ni tala na oo lea i tagata leai. Poto le tiapolo. O le taimi lenei. Ai ke iloa ʻoe lau susuga, lau susuga Talalelei, faalave atu e saunoa. O le taua fou lea ua fai i le taimi lenei. Ua le toe tau ni tagata i ni pelu ma ni se i tulou lava le tatou polokalama. A, ua le toe tau i ni mea o mea aupega foi nale. A o o lea ua tau i upu. O le tau fou lena lea ua i ai i le taimi lenei. E sili atu le tiga o le upu, a, lea e lafo i le tagata, i le isi tagata, nai lo le sau o le tagata fai se mea ia te oe, tala ma le moe. A. Ia. Ua leai se fealofani alii, ua leai ma se alofa. Ia e faalogo foi i upu a le toeaina le lafo nei, a. Avatu lava foi le tatou polokalama, o le puaa elo ma le mativa elo, e se, te iloa oi, e le faapena ni fetalaiga a le Tusi Paia i ni tagata. O tagata a le Atua e leai. O ke, ke, ke alofa i ai, e toe foi lava ia ia ana tala. No, e le, o tatou o tagata o le Atua, e leai ni mea faapena i tagata o le Atua. E ke malamalama loa oe o le tagata o le Atua, e leai la. E ke toe faafoi i ai, aisea? Leaga o oe o le tagata manuia. O oe o le tagata o le lagi. O le lagi, a ta faitau le tusi ia Iakopo muamua fuaiupu 17. Faitau foi le mataupu e 3 fuaiupu 17, na e sau ai. E leai se mea e tatou te popole ai tala. Aisea? Leaga o tatou o la e i ai le mana. Ioe, e le o se mana la o tatou, a o le mana o le Atua. O a mea o auupega e faasagatau mai, a, e le oo mai. Aisea? Leaga e tatou te alolofa i le Atua. Ma le isi mea, e le gofie le tagata e ava ma matau ma faaaloalo. Na o le Atua na faia le tagata, a e faia la le tala a le tagata, i ni gao ma ni poga ma ni a, a sole. Ia la ua tafa ia i le Atua na faia le tagata. E leai, e le sao le mea lena. Ia au lava ia, e ava, ia i ai le ava fatafata, ia i ai le matau ma le faaaloalo i tagata uma, ina ia, ia faaaloalogia, ia tupu mai ai le a, le alofa tunoa o le Atua i tagata uma. E viia ai le Alii. A o le mea lea e i ai, e feteenai, feteenai. Aisea? Na e faamaualuga le loto o le tagata. E te faamaualuga loa, faamaualuga loa, e tetee loa i le mea la e fai mai ai le Atua. So o se mea e tetee, e faamaualuga i le Atua. Ae tetee foi la i ai le Atua. Aisea? Leaga e le fiafia le Atua i le faamaualuga, ae foaiina le alofa tunoa o le Atua i le iloa faamaualuga. Tala sao lava. O le mea lena lea ua tatou i ai nei i si o tatou atunuu, tatou tatalo. Le gata i lea, ua le o toe mamao se taimi. Ioe, e le o toe mamao se taimi i le taimi lenei, ina ia tatou iloa le Atua. Ia iloa le Atua i mea e fai. A, ia o le tala foi lele a Petelu. A tautala, tusa ma afioga a le Atua, a galue foi le malosi, ia galue le malosi ua foaiina mai e le Atua. Ae aua te faapea o tatou, o tatou, o au lava, o au lava. O le, o le mea lea o le a, manatua le tala foi lele, le mea foi lele na, le miti a Nepukanesa lea na faamatala i Tanielu, a, le laau foi lele ua oo le iu i le lagi. Ia le mea lena, ia fai atu ai pe tausaga ea na uma ona faamatala le miti lea fai atu ai ia Tanielu, ia, e moni le lia, e faamaoni, ia e faamaualalo, ia ae fai mai lana tala, e le o Papelonia tele ea lea na ou fau ai lou malosi, e viia ai lou mamalu. Na uma o le tala na fai mai ia, liu mea ola loa le mafaufau ma le agaga. Oso matiuu, oso fulufulu o le tino. 7 tausaga na tau i ai e le Atua. Faaoo ia oe pe te alofa mo. So se tagata e faamaualuga. Faapena, ua laki tatou ona o le alofa tunoa i le taimi lenei. Ua laki tatou, o lea e kava tatou e le alofa tunoa o le Atua. Ua laki. Ae a na leai le alofa tunoa, leaga la e fautua Iesu mo tatou. E oo lava foi i le au tagata tetee, e alofa lava le Atua leaga o lona alofa tunoa. Aisea? E le i tapunia le alofa tunoa. Faafetai ai i le Atua i lona alofa tunoa, ona o ia e alofa pea, e alofa e faavavau, e faavavau lava le alofa. Pe tatou te le alolofa, e faavavau lava le alofa o le Atua. Aisea? Leaga o lona alofa lea na matua faaali atoa mai ai le afio mai o lona alo e liutino, ina ia tau lau o le faamoemoe mo tatou o tagata ola. A, Mea na avatu ai, o tagata ola, e le faia e le Atua ni tala i ni tagata foi lea e matatau, ia, a o e foi lea e fiafia i mea leaga, e le fiafia i ai le Atua, e fai, e aumai ai le upu e aoai ai. Mea na lea, e leaga e le faapea ua ou fai atu e faasili le alofa, leai, e tutusa tagata uma. Pe fai mai foi la e le i faaolaina le tele o tagata, e i ai lava le alofa tunoa o le Atua. A o tatou lea ua tatou faamaualalalo ma fai lona finagalo, ke vaai e ona le Atua lou loto e te iloa ai lau tatalo, e te iloa ai lau sailiili le Atua, e te laloma, e i ai le mamalu, e i ai le paia o le Atua. Aisea? Leaga e mama lou mafaufau, mama lou loto. Aisea? E le o oe la, e le o au, e le o tatou, a o le toto taua o Iesu. Ua uma ona saunia e Iesu le galuega o le faamamaina, faaleleia, ioe, faapaiaina, ioe, ina ia tatou mafuta ma le Atua. E le mafai ona mafuta le Atua Paia ma se mea eleelea, e le mafai, le mafai. Aisea? A, e feteenai, e feteenai, e feteenai le tino ma le agaga, o le mea lena lea e tupu nei. O tatou e i ai le taimi foi lea ua tatou fiafia, e i ai le taimi ua tatou le fiafia. Ae le iloa, tatou te le fiafia loa i mea faaleagaga, ua tatou feteenai. Ae fiafia i le Atua, o lou malosi, o lou malosi, e le gata o lou iloa e faatuputeleina. E te iloa, e faatuputeleina lou iloa i mea faaleagaga pe a e fiafia i le Atua, fiafia i lana upu, fiafia i le tatalo. E aumai e le Atua faaaliga ia ita, ma oe foi, tatou uma. O le a le uiga o lau tala faaaliga? E faailoa mai foi ni mea o le a oo mai foi le ia oe lava ia ma lou soifuaga, lou ola, e tapena ai mo le mai e le Atua. Aisea? Leaga o la e te iloa mafuta, e te iloa le lua va ma le Atua. Ia leaga foi o le mea lava lea o le agasala e fai lava ma papupuni le va o tatou ma le Alii. Ioe, o le tele lava ia o mea e faapena, e le o iloa isi, o isi taimi ua fiafia i le Alii, o isi taimi ua le fiafia i le Alii. Leaga o lea tatou te i le lalolagi o mea o le tino, ae le tuulafoaiina i tatou. Po o a tatou sese, e le tauimasui le Atua. Aisea? Leaga e le i oo i le taimi, e le i oo le taimi o le tauimasui. Ae manaia ia o le Afioga a le Atua e tatou te iloa uma ai, ia ua lata le taimi mo le mo le toe afio mai o le Alii. Ia, ke lagona le la oo taua i sina faasoa mai le Afioga a le Atua. Tatou te faamalosi ai. Amen. Ia, O le faamalosi lea i lenei afiafi. O le Mataio e 25 le fuaiupu e 31 ma le e oo i le 34, lea la ou tago e faitau atu. Fai mai, pe a sau le atalii o le tagata i lona mamalu, ma le au agelu paia uma faatasi ma ia, ona tietie ai lea o ia i lona nofoalii mamalu. E faapotopotoina foi i lona, i ona luma o nuu uma lava, ona tuueseeseina lea o i latou e ia, pei o leoleo mamoe, ona tuueseeseina o mamoe ma oti. Ona tuu ai lea e ia o mamoe i lona itu taumatau, a o oti i lona itu tauagavale. Ona fai atu ai lea o le tupu i e o i lona itu taumatau, O mai ia, outou ua faamanuiaina e lou Tama, ia fai mo outou tofi le Malo ua saunia mo outou, a o le i faavaeina le lalolagi. Ua na ou fia ai, na outou avane ai lea ni mea ou te ai ai. Na ou fia inu, ona outou avane ai lea ni vai ou te inu ai. Sa fai au ma tagata ese, ona outou talia lea o au. Na ou le lavalava, ona outou faaofuina lea o au. Na ou ma'i, na outou asiasi mai lea o au. Na ou i le falepuipui, ona outou o ane ai lea ia te au. Uso le ka faasoa i lenei afiafi, o le upu lea fai mai, O mai ia, outou ua faamanuiaina e lou Tama ia fai mo outou tofi le Malo ua saunia mo outou, a o le i faavaeina le lalolagi. O le upu la lea ou te manao e faamamafa i le tatou faatalanoa i lenei afiafi. E le umi se tatou faatalanoa, o le tofi. Ia, e ese le manaia o le mataupu lea, aua e faitau le mataupu muamua, le fuaiupu muamua e gata mai le na e e aumai e Iesu ia mea o taupou, taupou valea ma taupou popoto. Ia, pei e talanoa la le mea lena i le faafeiloaiga o le faatoa faiava. E lua la vaega o tatou la e i ai, o e popoto, ia ma e foi e valea. Tatou faasoa muamua ai foi, o le uiga o le tagata poto, i le tala lena lea e i ai le mea lena, o la e alu le tagata o lana lamepa ma lana suauu. Ia, a o le tagata valea, e na o lana lamepa ae leai sana suauu. O lona uiga, e make la lana lamepa, e alu alu lava make, talu ai e leai se suauu. O le vaega lona lua o le faitau le mataupu lea e 25, o kaleni, kaleni e 10, kaleni e 5 ma le kaleni e 1. Ia e manino lava le tala, na faamanuiaina kaleni e 10, na toe maua le isi 10. Faamanuiaina kaleni e 5, toe maua le isi 5. O le kaleni e 1, na tanu. O le uiga la o le mea lea e te fia faasoa ai, o le galueaiina, o le galueaiina e oe o le mea ua avatu e le Atua ia te oe. Aisea le mea na ala ai ona tanu e le alii lea lana kaleni? E le i galue, e musu, e le fia faia e ia le mea la e na aumai ai le kaleni e galue ai. Ia na e tatou te manino lava le mea na fai e le tala a Iesu na fai i ai. O le taua la o ou kaleni, ma le taua o oe, ma kaleni na aumai e te oe, ina ia e galue ai, ina ia e le gata ia maua le tau, a ia faamanuiaina. Ia, a o lea la ua oo mai i le mea lea i le mataupu la lea, i le fuaiupu la lea e 31, 34, o le taimi e sau ai Iesu i lona mamalu, ia, e lua foi vaega, o oti ma mamoe, Ia, ua lea fai mai, e pei o le mea lea ke tau vaavaai atu ai i le mea lea, tusa o le faamasinoina, tuueseese le ia o mamoe i le itu taumatau, fai mai ua tuueseese le leoleo mamoe ma mamoe i le itu taumatau, a o oti i le itu tauagavale. Fai mai loa lea i le fuaiupu lena e 34, ona fai atu ai lea o le tupu i e o i lona itu taumatau, o mai ia, outou ua faamanuiaina e lou Tama ia fai ma outou tofi le Malo ua saunia mo outou, a o le i faavaeina le lalolagi. O lona uiga, e tatou te fagagau mai, ua leva, lona uiga e le i faia le lagi ma le lalolagi, ua leva ona i ai le plan lea a le Atua mo tatou. Amen. Ua leva. Ua leva ona saunia e le Atua le mea lea, ae le i faavaeina le lalolagi, fai mai ua ia saunia le Malo. Fai mai laia, ia fai mo outou tofi le Malo ua saunia mo outou a o le i faavaeina le lalolagi. Lona uiga e feola mai lava tagata, feoti, ia feola mai isi feoti, ia, taimi o le feagaiga tuai, feagaiga fou lea ua tatou i ai, lea ua sau Iesu, ia lea ua faailoa mai le faamasinoga. Tusa la lea ua tatou iloa nei, tatou te feola i le taimi lenei, a tatou feoti foi, ia o lea e i ai le mea lea. Tatou o mamoe pe a faapea o la e ia te oe le tofi. Afai o la e ia te oe le tofi o le Malo o le lagi, o oe o le tagata o, o oe o le taupoupoto, o oe o lana e i ai kaleni na avatu e le Atua e faaaoga mo le Atua, toe maua ai, fai mai, le auauna lelei ia, aua o tala na na fai e Iesu i le aualii ia lea na ave i ai kaleni, le auauna lelei ia ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. Aua e pei o le mea lea e tatau avatua i le taimi lenei, o lou tofi. O le mea na e galue ai, o le mea na e auauna ai, o le mea na e finau ai, o le mea na e tausinio ai. Amen. E manuia. A lea ua fai mai, outou ua faamanuiaina e lou Tama, ia fai mo outou tofi le Malo o saunia mo outou a o le i faavaeina le lalolagi. O lona uiga, E afio mai Iesu i le tino ua leva ona i ai le mea. Amen. Leva ona i ai, ua leva ona tapena i le Atua. Aisea? Leaga na silafia e le Atua e pau lava le uluai tagata leaga na pau Satani. E tio le mea foi lele fai mai na soo na nunumi mea i le amataga a. Praise the Lord. Hallelujah. A lea la ua tatou iloa, a leai e le i faavae, e le i faia le lalolagi okay, ua leva ona i ai le mea lea. Ia aua a tatou o foi i le muamua pe tele mataupu muamua, se i toe tago lava se i toe oso atu i le mea lea pe se i faamaonia pe i faitau pe a. Hallelujah. Fai mai, auā ua outou iloa e le i togiolaina outou i mea e pala, o le ārio, o le auro nai la outou amio le aoga na tuuina mai e outou tama, a o le toto taua o Iesu, o Keriso e pei o le tamai mamoe le pona lava, e leai foi sona leaga, na silafia lava e ia anamua, a o le i faavaeina le lalolagi, a ua faaalia mai i ona po nei e gata ai ona o outou. Vaai la i ai, a, na silafia lava e ia anamua, a o le i faavaeina. O lona uiga e maliu ai Iesu. O lona uiga e le mafai e le auro, e le mafai e le alio, e le mafai e tupe. A, le tioa le alii foi lea na fai atu ia Ioane ma Peteru, a, e aumai le, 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 a foi, faaee mai, e fa, fa, foai mai le mana, a, a faaee ona lima ona maua ai le tagata le Agaga Paia. I ko sitonga. Lea ua tatou iloa nei, e le i togi, e le faataua ni, ni mea a le Atua i ni mea o le, o le tino. A, e le faataua tatou i le, a, e esa. Amen. E le faataua tatou, leai o le toto, a. O le toto taua o Iesu, a. Lea la ua fai mai, ua faamanuia, omai ia outou ua faamanuiaina e lou Tama, a. A, faamanuiaina. Ua saunia ma outou le Malo, fai ma outou tofi le Malo, ae le i faavaeina le lalolagi. O lona uiga, a, sole, ia toa oo nei lava tatou Samoa i nuu ese ina ua sau Iesu. Ae viia le Alii lea ua ua manino lava, a, ua sau Iesu fai mai ua tuu eseese, a, ua tuu eseese le, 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 le mamoe ma le oti. O lona uiga, e, e tumaoti lava le finagalo o le Atua. O lou tofi, o lou tofi. E ala ona ia te oe le tofi, o oe o le soo moni, o oe o le tino o Keriso, o oe o le Ekalesia faamamaina, o oe o le auauna tausimea a le Atua, o oe o le tagata e e te fiafia i le Atua. O oe e te le faaonoono, tatou te le faaonoono, faaonoono i le galuega a le Agaga Paia. Ae a? Tatou te faia lona finagalo ina ia fai tatou ma auauna tausimea. Tatou te le faakiga la, ae tatou te alolofa i le Atua o le na alofa mai. E pei ona fai atu, o le tala lea i le mataupu lea e 25, ia, o le amataga o le, o le faataoto i taupou. O e faatali le faatoa faiava. Ia o lona uiga o taupou valea o lea e tu agavale pe afai o se isi itu. Aua e o atu lau vaega na ua atu e toe aumai ni suauu foi lea tau, ia ua o atu ua alu le, ua tapuni le faitotoa. Ia a o e na latou, a, kalegi ia na ave, a, o kalegi, tusa ua faateleina le iloa, faateleina le tamaoaiga, mea faale, mea faaleagaga sao lava mea ia. O kalegi e a? O la e galueaiina, o la e auauna, o la e faia le finagalo. E le tala, auauna lelei, ou te le o fai atu o mea a le tino leai, fai mai, auauna lelei ma le faamaulu fale mai e le fiafia o lou Ona uiga, o kalegi o la e aumai e le Atua mo le Malo o le Atua, a o la e fai mai, auauna lelei sa, ulufale mai. Ae a lau tama lea, le, faigata ia, a. Aisea? Se a mea e le faigata? Leaga e le tausi i le mea na aumai e le Atua e ola ai ma auauna ai. O le isi tagata, e manao e ola i mea maua fua. O le mea sao lava le mea lena. Ua le faaaoga lana taleni, ua le faaaoga le mea na aumai e le Atua, ae ola i mea maua fua. E le o manao e alu e galue, e le o manao e auauna, e le o ioe. Pei o se tagata foi lele pei e faa-tuvaelua foi lele. Ua alu tau, ae faafefea ona fai? O le tatou faasoa e maua manatu, e maua lagona. Aisea? Ua ala ona le galueaiina, o la e maua lona, a, ituaiga mea foi lea e poto e ola i le soifuaga ma le olaga. Leai, o le olaga faaleagaga, tatou te a? E matua tatou elia lava le mea la e finagalo mai ai le Atua ina ia tupu mai ma ia ola, tatou te malamalama ai. Leaga o le tele lena o tagata la e i ai i le taimi lenei, e manao i le manuia o le Atua i le lagi, ae le manao i le Tusi Paia. E le manao e ola ai, e le manao e faia le mea la e finagalo i ai le Atua ina ia tupu mai ia te ia ni mea lelei, e le gata e faamanuia ai na ia, ae viia ai le Atua. Mea na e maua i mea o tagata e o e le faia le mea la e fai mai le Atua. O le mea la ua fai mai le Atua ia tatou, o le a le mea ua aumai e foai mai e le Atua ia tatou? Fai, fai, auauna, fai lau taleni. Aisea? Ina ia maua ai nisi mea se tele, e le gata e te auauna ma faamanuia le Atua ia te oe, a e fai oe ma faamanuia isi. O la e tupu tele lou iloa, o la e tupu tele lou malamalama. Ia, ae afai la e alu atu le isi ou uso e fai mai, a, ke sau nei e leai lava se mea. Ua o ne mea lava le aiga nei. O lona uiga, e le o galueaiina lau taleni na avatu e le Atua e faamanuia ai oe, ma faamanuia ai lou aiga. O lau lena point i le mea lea, aisea? La ua fai mai, ua tanu. O le tanu loa, ua matua le toe aliali ai i luga. Ua le faailoa le taleni na avatu e le Atua, ua le faapupulaina e le Atua ou maka ma lou iloa i le taleni na avatu e le Atua e te ola ma e auauna. Ia, e leai se tala auauna lelei, e leai se tala faapena. Leai se mea, aisea? Ia o le a le mea o le a fai atu ai le Atua ia koe, ia tatou, o la e la tatou te tanumia mea lelei a le Atua na, a, na foai mai ma, o le a le mea o le a fai mai le Atua auauna lelei ia, ulufale mai pe afai e tatou te le faia. O le mea sao lava le mea lena. E leai se tala auauna lelei ia ulufale mai le fiafia. Aisea? Tatou te le o faia le finagalo o le Atua. O le a le mea e aumai e le Atua? Faamanuia ai oe le Atua. O le a le mea ua foai mai e le Atua? Galue. Galue. Aua le tagua i lalo lau taleni na foai mai e le Atua. A o le tele o tagata oti, e oti ma le tele o mea manaia e latou te le tufa atua le manuia o le Atua i lo latou iloa, ae na o latou. O le isi lena mea, o le poto nana, o le iloa nana. O la e fai mai le Atua, oh, e te iloa la le, e te, ou te le, a, e leai se taui o le mea e te le i galue ai, ae faafefea lana tanu? La e tagua la ae la faafefea? A, la faafefea? E vaai le tali, tali atu ai lea o lona, ua faapea atu ia te ia, le auauna leaga e ma le pai e, ua e iloa ou te selesele i le mea na ou le luluina ai saito, ou te faapotopoto foi i le mea na ou le faataapeapeaina ai mea, o lea e tatau ai pe ana e tuuina atu lau ario i le faatau tupe, o ua ou sau ona ou maua ai lea o lau mea ma lona taui. Se taui! E se mea, auauna leaga e. Pe le o fai atu la o tatou e leaga, leai. O le galuega a le Alii o lenei lalolagi, ia leaga tatou. Ae te iloa, la ua i ai le tatou faaola. La ua i ai le tatou fautua. La ua i ai le le tu le va o tatou ma le Atua. Oi, o Iesu le puluvana. Ioe, e fiu lava la le alii o le lalolagi e taumafai ana mea leaga, o la e i ai, o la e i ai le taimi tatou te a, tatou te sulufai ai ma tatou faamaualalalo i le Alii, ina ia toe faalelei le va o tatou ma Ia. O a au taleni, o a mea na foai e le Atua, o a mea na aumai e le Atua e te oe, e te galue e te le o faia, e tele lava le avanoa e te iloa faamaualalo i le Alii. Aisea? Leaga o lea ua fai mai le auauna leaga e faafefea. Ah, esa. Fai mai ia, le auauna leaga e ma le pai e, ua e iloa ou te selesele ea i mea ou te iloa o le Atua e na te faatupua. A, o tatou e toto, a o le Atua e faatupu. Amen. Ie, ma faasusu. E te galue loa galue mai le Atua. Ae e te le galue loa, a sole, e leai se mea. E le ia la le mea la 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 te i ua galue mai le Atua o la e, a. Leai se gaugau, leai se gauai, leai se faamaualalo. Ae ua fai lava le loto. Ae le fai mai. Fai mai, ou te faapotopoto foi i le mea na ou le faatapeapena ai. Faafefea faapotopoto pe a leai ni mea e faasalalau, a, ma toto, a, faatupu mai, ea. O lea e tatau ai pe ana e tuuina atu lau amio i le faatau. E lona uiga, leai ma se aikia e faia, leai ma se a. Galueaiina o le kaleni ina ia ia tupu mai ai manuia o le Atua. Tatou te le fai atu o se isi itu. A o le mea lea ua fai mai ai le tala a le Tusi Paia, a, fai mai lava le tala, O mai ia outou ua faamanuiaina e lou Tama, ia fai ma outou tofi le Malo ua saunia ma outou, a o le i faavaeina. Ia, pei o le tala foi lea a Paulo i le Filipi muamua toe fa a. Kau e faitau atu le mea, fai mai Efeso muamua. Fai mai ia, faapei ona ia filifilia mai ia i tatou ona o ia, a o le i faavaeina le lalolagi, ina ia paia tatou, ma ia le matauleagaina i ona luma i le alofa. Ua na tofia i tatou anamua, ina ia avea ma tamafai mana, ona o Iesu Keriso, e tusa ma le pule tunoa lona finagalo, ina ia viia ai lona lava alofa tunoa ua silisili, o lea ua agalelei fua mai ai o ia ia te i tatou, ona o le ua alofagia. Ia, manaia a, manaia. Amen. O le tofi, o le tofi. E a la matua e tau te le feola mai. O la ua tatou le tofi. A e fai mai. Ha. Faapei ona ia filifilia mai ia tatou ona o ia, a o le i faavaeina le lau, ina ia paia. E tatou te le paia loa, tatou te le mamā loa e tusa o le toto o Iesu, tatou te le gauai loa, tatou te le agaaga loa, fai loa mea tatou te loto i ai, o le a la le mea la tupu? Taalo loa tuiga gauga o le tino. O ai la lea la ata? E la ata tama o Satani, aisea? Matua leaga o Satani, la e fai mai Iesu, tatou te soli o tatou vae. Ae a tatou fai la e sau Satani faaosooso tatou, tatou faia lea o le tuiga gau lea. A o le mea lea la tupu, o le a soli e tatou le poloaiga. Ia lea la o le a avatu le mea lea 1 Korinito 6, 91. Fai mai, Tou te le iloa ea o e amio leaga e le fai mo latou tofi le Malo o le Atua. Aua ne i faaseseina outou, o e faitaaga ma e ifo i tupua ma e mulilua ma e tauatani, ma e faasokomu, ma e gaoi, ma e makapeapea, o e oga, ma e agatele, ma e faomea, e le fai mo latou tofi le Malo o le Atua. Sa faapea foi nisi o outou, a ua taele outou, a ua faapaiaina outou, a ua tauamiotonuina outou i le suafa o le Alii o Iesu, i le agaga foi o lo tatou Atua. E manino lava mea a le Atua. O mea a le Atua la e finagalo le Atua, tatou te o atu e fai mea la e finagalo i ai ina ia tupu mai ai le le tofi. O le tofi o le amiotonu a lea fai mai, a ua tau amiotonuina outou i le suafa o le Alii o Iesu Keriso, i le agaga foi o lo tatou Alii, faapea foi nisi o outou a ua taeele outou, a ua faapaiaina. Ioe. O nei lava mea uma e aua ne i galo ia te oe, o la ua ia oe le tofi o le Malo o le Atua. Ia te oe la Iesu, Ia oe le tofi ua tau amiotonu, ua alofagia, ma ua fai tatou ma fanau a le Atua. O oe o le mamoe, o oe o le mamoe a le Atua. Mafua mai oe, o Iesu o le tamai mamoe a le Atua. Na te aveese le agasala a le lalolagi. Tala na Ioane, faauta i le tamai mamoe a le Atua, na te aveese le agasala a le lalolagi. Tatou faasoa i lenei itula, ia, leaga e feteenai lava le tino ma le agaga i le taimi lenei pei ona, ae le faapea o le a tatou gauai i mea tatou te oti ai ma faaumatia ai tatou, leai. O lo o galue mai le agaga o le Atua, e le faaumatiaina tatou i mea na, leaga e a? E alofa le Atua ia te oe ma au. E alofa le Atua ia i tatou, gagana uma, o malo uma, o gagana, o lanu, o atunuu, e i ai lava le alofa tumau o le Atua. O le tala lena a Iesu i lona ausoo, oh, aua ne i outou tuua Ierusalema, faatali le mea, le mea foaifoaina, ina ia a outou o e fai outou molimau a Ierusalema, Iutaia ma Samaria ma tuluiga uma o le lalolagi. Le mea la lena lea tatou te faia. Po o a tatou mea e fai, lea tatou te avea i luga o le media, lea tatou te faasoa i luga o le media, luga o ala televavave, o lea tatou te ave ai lava le mea lea. Aisea? Ina ia taoso, ina ia faamautinoaina ma ia faailoa atili le finagalo o le Atua. E le o le lotu. Leai, e le se mea leaga i le lotu, alu e faalogologo. Ae afai e te manaomia le fesoasoani, tatalo i le Atua i le upu, leaga leai e sau i totonu o le Tusi Paia le Agaga Paia. E te le maua le Agaga Paia i totonu o le lotu, no. O le upu, o le upu a le Atua. A tatou faitau la Tusi Paia ma tatou usiusitai ai ma faia le mea la e finagalo ai le Atua, e maua e oe le galuega, le Agaga Paia, e galue mai le Agaga Paia ina ia faailoa ia te oe le mea sao ma le mea moni ma le mea tonu. Leaga o le Agaga Paia e faamautinoaina mea uma. O le Agaga Paia na te avea le Ekalesia i le taimi o le siitiaga. E le avea i se lotu, e le avea i se faifeau, ae ave i le Agaga Paia na e faamaufailogaina lou agaga ma lou agaga. Aisea? Leaga fai mai mai ai Ioane, o au ou te papatiso ia te outou i le vai, ina ia salamo, a o le mulimuli mai, na te papatiso ia te outou i le Agaga Paia ma le afi. O le a le uiga o le afi? Na te susunuina le okaoka. O le a le okaoka? O le a le leaga o lou loto ma lou agaga, tatou agaga, tatou uma, e susunuina i le mana o le Agaga Paia. Ae a? E iloilo ai tatou, o tagata moni tatou, o tatou o la e i ai tofi o le Malo o le Atua. Ae fai mai, omai ia, outou ua faamanuiaina e lou Tama. A, fai ma outou tofi o le Malo ua saunia, ae le i faavaeina le lalolagi. Lona uiga, na ua ia oe le tofi. Aua te musu i le galuega a le Agaga Paia i lou loto, aua te fefe. Le lelei lou talia o le mana o le Agaga Paia. Leaga o le tala lena a Iesu. Ia outou talia le Agaga Paia ona manava mai loa lea o ia. Fai mai loa Iesu, mea uma tou te loto e fai, afai e tou te loto e le faamagalo, ia, e le o se upu la au, o le upu a Iesu. O lona uiga, e i ai le mana ia te oe, pe a e talia le Agaga Paia. Nei le mea o le papatisoga le Agaga Paia. Mea uma la tatou te faia i le olaga lea tatou te i ai, o le Agaga Paia e molimau. A o le tofi lena ua ia te oe, e mafua mai o lou alofa i le Atua, o le na afio mai e togi ola taua, ina ia maua le manuia o le Atua. Ia lenei afiafi fai mai le isi mau lea, le lau tago e fai tau atu. Fai mai le tala a Paulo i le Ekalesia i Korinito, e ausoe o lau upu lenei, e le mafai ona avea o le Malo o le Atua ma tofi o i latou ua i ai tino aano ma toto, e le fai foi le ola pea ma tofi o le le vale. A uta mai ou te tau atu ia te outou le mea lilo, e le momoi i tatou uma, ae liua i tatou uma. Ia, na, tauga liua oe, tauga liua au, liliu lea, ia tatou faaleagaga. O le tino, o aano, ia, mea na ua, e le, o le mea a le tino nei, e le mafai. Mai e le mafai ona avea o le Malo o le Atua ma tofi o i latou ua i ai. Afai lava o le tino lava na e te sau ai, o le tino lava. Ae afai o la e te i le tino, ae la e te faaleagaga lou tagata le te soifua ai i le tino nei, ia o lena. O oe o le tagata e a? E i ai le tofi, e malamalama i mea le agaga, e fiafia i mea le agaga, e te alofa i ai i mea le agaga. Ona o le a? Ona o lou agaga la e i ai. La e ia te oe le a? Le tofi mai le Atua. E le mafai la, e le mafai la e mea o le tino nei, na avea ka mo le viiga o le Atua. Tatou tagata e tau, o le tagata faaletino, e tatau ona faasaina, tatau ona faapaiaina i tatou ina ia alofagia e le Atua le tatou auaunaga, ia ma le tatou taumafai. O oe o le tagata tausimea. O le a le uiga o lau tagata tausimea? O oe e te faia lona finagalo. E te malie, e te alofa, e te auauna ma le loto maualalo. O le uiga lena o lau tala. A tatou auauna ma le loto maualalo, a e malie gofie i le finagalo o le Atua, e te alofa i ai, e te faia. Tau mea na o le tausimea, ua e tausia. E oo i meaalofa a le Atua e te faapelepele i ai, aisea? O oe o le tausimea o le finagalo o le Atua. O tatou tagata na sa. Ae a oo loa ina sau le atoatoa ma le mamalu o le Atua, e iloa loa lea o lou tofi. O oe o le tagata ua e tu mo le finagalo o le Atua. O lou tofi lava o le Malo o le Atua. O le a le taimi e valaau ai le Atua ia te oe? Matuai e saluta, ua i ai i le Malo o le Atua ona o ana faamanuiaga. E fiafia, e le faapea ua ou fai atu e matua foi oe a taimi o le au aposetolo. Mai tala Iesu ia Petelu, ua matua tago Iesu aumai le pou vai ma le ie soloi. Ua fai le mulumulugavae e Iesu, vae o le ausoo. Ae oo foi ia Petelu, ae fai mai foi Petelu, e le mafai ona e, e le mafai ona e mulumulua ou vae. A tautia o lena mea, mai le tala Petelu ia Iesu, nei te le, mai le tala ai foi nei, ai Iesu, oh, le lau toe faitau atu. Ua fai atu Petelu ia te, e te le mulumulu lava ou vae e oo i le faavavau. Vaai le, vaai le mamao o le mea lea ua oo i ai le tala a Petelu. Mai e oo i le faavavau e le, e ese le mafaufau o Petelu e. Mai lava le tala a Iesu, tali atu Iesu ia te, afai ou te le mulumulu i ou ia te oe, e leai sou tofi faatasi ma au. Ia vaavaai la le tali. Ia vaavaai la le tali matua tali a le matua e malosi a le matua matautia o le tali a. A ou le tago i ou vae, lona uiga la e te le leai sou tofi. Uiga e te le loto faatasi, e te le auai, e te le manatu mai ia te au. Lona uiga, e leai. Leaga la e fai mai Iesu, e i ai le mea fai mai, ua ou mulumuluina outou, ae le o outou uma e mama. E i ai le tagata e faalata le Alii. Mea na na ala ai ona manao le Alii e faailoa ia Petelu. E te le o le taimi lenei e te iloa ai, ae mulimuli ane, ua e iloa. Te iloa le mea na ala ai ona manao Iesu e tago i vae o lona uso. O ala e uia. Talanoa loa i vae, ia, o le avega o le feau. Matua e i ai le tala na fai mai, matagofie na vave. E tonu lava na ala ai ona manao le Alii e tago i vae o lona uso. Aisea? Ia latou ave le Malo lona tama, lona Malo. Tala o le Malo, tala, tusa o le mea tonu lava, ia ave lona uso, talaaga o lona Malo. Pefetaga lena mea Isaia, me matagofie na ua vae o e latou te aumai le tala, tala lelei, tala i mea lelei, tala o le Malo o le Atua. Tatou faatalanoaga i mea e te iloa au ala. Matua leaga o Iesu o ia o ala o le manuia, leaga fai mai o au nei le ala, O ala le manao o Iesu i lona auso, o ona ala. E mo fai mai Isaia 55 a. E ia ona maualuga a o le lagi i le lalolagi, penā le maualuluga o ona manatu. A, penā foi le maualuluga o ona ala i o tatou ala. Manatua, o la e iloa lelei e Iesu lona auso ma le mea o le ao. Aua na matua iloa lelei lava e le Alii Faaola, e tele ina taape lona auso, ae na matua faamalosi lona agaga i lona auso, le feau e o e ave pe a o le taimi e alu ai. Tago i vai. Ia, o le taua ia o lenei feau. Vaiki o le, e vaiki le ala. E matua vaiki ala le fai mai Iesu i Mataio 7 fuaiupu 13. O faitau atu. E Iesu faapea, Ia outou ulu atu i le faitotoa vaapiapi, aua e vatele le faitotoa, e lautele foi le ala e tau atu i le malaia. Toatele foi i latou o e ui atu ai, aua e vaapiapi le faitotoa e lautiiti foi le ala, tau atu i le ola, toaitiiti foi latou e maua. Ia, o lau ia faaliliuga o le mea lea, a talanoa i le ala vatele, o le lalolagi. Tala ua i ai Iesu e le soa i le lalolagi. O ia, o ia o le ala, o ia leaga e pei a tatou savavali mulimuli sao lava ia Iesu, tatou mulimulitai i lana faatonuga ma ona ala, ia o ia lena. O ala o le alofa, e le tala i tua le alofa i mea foi ia. Aua leaga o tatou e i ai le taimi e te alofa alofa lava i le Atua, ia oso mai tama na te au, e le vatele. E alu tasi lava, a o Iesu lava lea e te mulimuli ai. E faapena le soifuaga lea tatou te i ai. O lau mulimulitai i le Atua, e te le faapea ua ou fai atu a mea o oe e te leaga, leai. A o se tatou faasoa i lenei afiafi, o lau mulimulitai i le Atua, o la e te mulimuli i le amiotonu. O la e te mulimuli i ala o le alofa. A lea fai mai e vaai te tau atu i le ola. O ai le ola? O Iesu. Taimua ia i le ala, a o ia foi e mulimuli mai. Ia, o a mea uma e fitaituga le tatou folauga, e tuulafoaiina tatou. Aisea? Leaga o oe o le tagata mulimuli. O oe o le tagata talitonu, o oe o le tagata e te alofa i le Atua, e te mulimuli ai i ala o le Atua. Aisea? Ua uma ona tamau e le Agaga Paia lona finagalo, finagalo o le Atua i o tatou loto. Aisea? Tatou te faia lona finagalo ina ia manuia mea uma tatou te faia, a o le ola la e faatali mai. E le vatele le tatou alu. Aisea? Na o le Alii ia. E te tago loa e fai mea le lalolagi, ua vatele auala o lo o e uia. Ia, tala foi Iesu, o le a se mea, se a se mea e avatu i le tagata e, a, togiolaina ia, fai mai, fai mai e, se a le aoga o le tagata pe a na maua le lalo, a, le lalolagi, ae maumau lona ola. Ia, o lenei afiafi talitonu, a, o lou tofi, tofi mai, tofi mai le Atua, aisea? Leaga e te alofa i le Atua. E ala ona e alofa i le Atua, ua e iloa lona matautia, ua e iloa lona faavavau. E le faavavau na finau le Atua ma le tagata i ni mea leaga foi. E le faavavau. A o oe e la e te iloa, e te le finau le Atua, ae e te finau lona finagalo. O le a le uiga o lau tala? E te mulimulitai, e te alofa, e te iloa faamaualalo le Atua. E ia te oe la le faavavau lea, le tofi lea. Tofi la lea lea fai mai, o mai ia outou na faamanuiaina e lou Tama. A, faapea te outou le tofi, o saunia, a o le i faavaeina le lalolagi. Ae te le i ola mai tatou te le i feola, ua leva ona i ai le plan a le Atua. E afiafi, toe siaki, e siaki lava e oe, oe e siaki e au, au, aisea? A o le faamalosi, ia tatou taofiofi mau le tofi ua aumai e le Atua, o lona Malo, ina ia iloa e manuia lau alu, e manuia lau sau, e manuia foi le taimi pe a amia lou agaga i le Atua. Aisea? Leaga la ua ia te oe le tofi o le Malo, ua ia te oe le amiotonu ina ua e talia Iesu, ua ia te oe le alofa tumau ina ua ia te oe Iesu. Ua ia te oe le puluvaga, ua ia te oe le fautuaina i le va o tatou ma le Atua i mea e faaletonu ai o tatou tagata. Nei afiafi ia, o lau faasoa lena, alofagia e le Atua le tatou mafutaga, faifaipea i ai lona agalelei i lenei lava i tafailagi lea tatou te mafuta ai, alofagia e le Atua. O le a se mea ua galue mai ai le agaga o le Atua, fai faamanuiaga. Tatou loto i mea o luga, ae le o i mea o i lalo nei. Aisea? Leaga o le Atua, o ia o le Atua mamā, o ia o le Atua amiotonu, o ia o le Atua o le alofa, o ia o le Atua faamaoni. Ia, o si faasoaga le auau foi i lenei afiafi. Ia, e te mafaufau, tatou mafaufau i le alofa o le Atua, ona o le tofiga ua faamanuia ai le au kerisiano, le au paia. O tofiga o le au kerisiano ma le au paia le Atua. Aisea? Ua uma ona faataatia Iesu, na ua faataatia mai le faamasinoga a le Alii. O le taimi e sau ai, ia, e le faapea la tatou te le vaai totoa, leai tatou te vaai ma le totoa, vaai ma le mautinoa, tapena e oe lou loto i fale, sauniunia o tatou loto, tatou te le iloa le taimi, e le o toe faigofie soifuaga, a ia faamanuia le Atua, alofagia le Atua le tatou faatalanoa, ia agalelei atu foi se loto o lo o matamata i e o lo o faapena ona tatou mafuta i lenei itula, ia alofagia e le Atua, ia i ai le agalelei, mafutaina i le agaga, aemaise ia viia le Atua i le tatou faatalanoaga i lenei afiafi. Faafetai ona o Iesu. God bless. Ia, viia le Atua. Faafetai i le Atua, matagofie le upu faasoa i lenei afiafi. Moni lava a. E ia te au ma lou faalogologo i le ta mataupu i lenei afiafi, ma le tusi a, tusi lea Mataio e 25 ma a, fuaiupu e 31 ma le 34. Ma tele ia o se aoaoga lelei o lo o aumai e le mataupu lea. Pei ona e saunoa e tatau ona tatou, tatou tagata kerisiano ia e tatau ona tatou maua le loto alofa. A, e taua ia o le mea lea o le alofa. Mo le tagata kerisiano lava ia, tagata ua i totonu o le faaolataga, o tagata ua taua o fanau ma atalii ma afafine o le Atua. E tatau ona faataua ia te oe ma au ma tatou uma le alofa. Aua e taua le alofa. Po o le a le tatou omai e fai le faaolataga, le fai le finagalo o le Atua ma tatou galulue i le Atua, ae a leai se o tatou alofa, e maumau atoa lava. E faataua ia i tatou tagata kerisiano ona faataua le alofa. Ae foi ona o le alofa lea o le Atua, lea na faataua e le Atua le alofa lea na auina mai ai lona atalii. A, e faapena ona suia ai o tatou tagata i luga o le satauro. O le alofa lea o le Atua ia te oe ma au, lea ua tatou maua ai le faaolataga, lea ua tatou maua ai le saolotoga. A, e tatau ona tatou faataua. Amen. O le manaia ia le manaia le tusi lea sa fai ai le lau faasoa i lau susuga Talalelei. Ua ta faitauina atu. Tusa o lea e fai mai ina ua sau le atalii o le tagata a. Na nofo laia tuu eseese a le mamoe i le tutamatau, tuu ese le oti i le tu agavale. Ia, o le fesili, o fea o tu nei e lua? A, alo e faitau le tusi lena o le Mataio 25, fuaiupu e 31 tau le 34. Na e faamatala atoa atu ai lava. Tusa la, o la e fai mai, e tuu mamoe i le tu tamatau, tuu oti i le tu agavale. Ona faapea mai laia o Iesu, a, o i latou uma i le tu tamatau. Amen. Se o kauga e fai kau te kou faapea o Fai mai le fuaiupu e 32, e faapotopotoina foi i ona luma o nuu uma lava, ona tuueseeseina lea o i latou e ia. E pei o le leoleo mamoe, ona tuueseeseina o mamoe maoti. Ona tuu ai lea e ia o mamoe o lona itu taumatau, a o le oti, a o oti i lona itu tauagavale. O lea la na fai mai loa Iesu i oti a, i mamoe ia i le itu taumatau, po o le a sau fuaiupu 34, fai mai, ona fai atu ai lea o le tupu i e o i lona itu taumatau, o mai ia, o outou ua faamanuia e lo'u Tama, ia fai mo outou le tofi o le Malo ua saunia mo outou a o le i faavaeina le lalolagi. A, pei o lea na saunoa ai le susuga ia Talalelei. O lona uiga, ua leva ona fai le Malo lea, ae le i fuafuaina le lalolagi. A, ua leva ona saunia e le Atua. Leva ona saunia e le Atua. E faafetai la i le Atua, ona o lona alofa lea e tuutuu mai ai le avanoa ia i tatou, e fai ai o tatou filifiliga. Ah. Pe e te fia alu i le itu taumatau, pe e te fia alu i le itu agavale. Ua tatou silafia uma ma tatou iloa, o le itu taumatau, o le itu o le manuia. A o le itu o le agavale, ia, o le itu o le malaia. O le mea la lau susuga Talalelei i mea o ke māngaia ai le story lea. O le tusa o lea ua fesili le a, o lea ua fesili tagata nei ia Iesu, po o agafea na latou alolofa atu ai. Le mea lea ou te fai atu ai, le tatou mafutaga i lenei afiafi, tatou tagata kerisiano ma tagata uma, ia faataua ia i tatou le alofa. A, po o le a le tatou iloa o Iesu, po o le a le tatou omai ta te o i le lotu i Aso Sa uma, a, ae a leai sou alofa, e maimau atoa lava. A, na faapea mai Iesu, fai mai, na ou fia ai, na outou fafaga ia te au, na ou fia inu, na outou faainu ia te au. A, sa fai, sa fai Iesu ma tagata ese, sa outou talia ia te au. A, na ou le lavalava sa outou faaofuina, na ou ma'i sa outou asiasi ia te au. Na ou i ai i le falepuipui sa outou o ane. A, fesili lea lea o tagata. Fai mai, o anafea na matou o atu ai? Anafea na matou faainua ia te oe a o e fia inu? Anafea na matou asia ai oe a o i ai i le falepuipui? Anafea foi na matou asiasi ai ia te oe a o e ma'i? Anafea na matou faaofu ia te oe ina ua e lavalava? A, ai ke loa. Fai mai. Fai mai o le tali mai. Ne fai mai, e moni, ou te fai atu ia te outou, auā na faia e outou i le tasi o e aupito itiiti o ou uso nei, o a'u lea na outou faia i ai. Amen. Lona uiga, o lea fai mai Iesu, o ai a tagata o na e te alofa ai, po o ai a tagata na ua e fai mea alofa i ai, ma ua e alofa i ai, ma e fesoasoani i ai, o a'u a lenā. O Iesu a lenā. Amen. E aoga ke lua. Po le a le fai mai o tatou kerisiano i fea. A e le alofa, matuai maimau atoa lou kerisiano. Ah. E aoga e lelei le tatou o e auauna i le Atua ma tatou faamaoni i le Atua ma faia le finagalo o le Atua ma talai le suafa o le Atua, ah, ma tatou mata'u i le Atua, ma ia tatou maua le agaga alofa. Aua ne i faapitoa lo tatou alofa. Ah, aua foi ne i e alu e fai se mea lelei mo se tagata, ae e toe complain mulimuli. Ah, aua foi ne i e alu e fai se mea lelei mo se isi tagata, mo se tagata, ae e toe mafaufau e toe maua, toe taui mai. No. O le alofa, e te faia mai i totonu o lou loto, aunoa ma se mea e toe foi mai ia te oe. Ah, e tele lava ituaiga alofa. O le alofa foi, a tatou tagata kerisiano, o lou alofa foi, o lou alu e talai le finagalo ma le talalelei ia Iesu Keriso, ina sui mai tagata o lou aiga, ma tagata, ma ou uo, ma e masani ia te oe, e omai i le faaolataga ma talia Iesu. Le isi lena alofa. Ah. Ke alofa ina ia sao uma lou aiga, o ou uo, ah, o e masani ia te oe, i le ola e faavavau. Le isi lena alofa. Ke gaugau ia aua ne i, ne i, ne i o atu lou aiga i le mea e i ai le afi. Ah, ma ou uo. O lou alofa foi e te alu e tufa ma talai atu tagata le talalelei, le suiga o le Atua o lou olaga. Ina ia latou maua foi, ma augani mai o latou loto ma loto ma latou agaga, e omai e ave o latou ola i le Atua. Le isi lena alofa. O le isi alofa o lou tatalo. Tatalo mo lou aiga ina ia maua le faaolataga. Le isi lena alofa. Tele ia. E le o na o tupe. E le o na o tupe e faaali ai lou alofa. E le o na o meaai e faaali ai lou alofa. Tele ituaiga alofa e tatau ona e alofa ai. Oh. Po le a le tele o mea, po le a le tele o mea na ia te oe, po le a foi le faaolaina na ia te oe, a e le alu e tufa atu le alofa na ia te oe i tagata, e maimau atoa lava. Aso o le Atua o le Atua alofa. O Iesu o le o Iesu e alofa, e manao ia tatou maua le loto alofa. Fai mai le Korinito muamua Korinito fuaiupu mataupu 13. Ah, fuaiupu 13, o le mau masani, fai mai, o lenei, o tumau le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa, o nā mea e tolu, a o le sili o nā mea, o le alofa lea. Amen. O le alofa. Sau laia le, le muamua le Ioane 4, fuaiupu e 8. Na, fai mai, o se le alofa ua le iloa e ia le Atua, auā o le Atua, o le alofa lava ia. Lona uiga, a tatou, a tatou, a tatou le alofa i tagata, tatou le iloa le, se tau mai ua e le iloa le Atua. Sao lau susuga Talalelei. A ta, po o le a fai mai o tatou tagata kerisiano, a tatou le alolofa i tagata, ah, tusa o na e fake. Na e fake lou auauna i le Atua. Ah, lona uiga, o lau susuga la i le itu agavale. Pe te fai mai e te loto, tele ia lau, lau susuga Talalelei, ah, te le o faamasino foi pe te le o fai a, a o le mea o lea e happen. Tele ia o le au kerisiano la e tutu i le agavale. Ah, toatele ia o le au kerisiano la e evaeva i le itu lena. Tala ma le moi. A na ou fai atu, a sa i ai foi lou olaga. Ah, pei ona ou fai atu, na ou ola mai le kerisiano, na ou maua, na ou ola mai se, se aiga e mata'u i le Atua ma fiafia vivii i le Atua. Na sau ai foi le olaga. Ae te iloa, na evaeva lava si tamaiti i o i le tu agavale. Ah, na ou evaeva ai i ina. Ae faafetai la i le Atua o lona suiga o lou olaga, ma ua ou maua ai le alofa i le Atua, ma ou alofa i lou aiga. Ah, A lea ua mao mai e talai atu le talalelei iā Iesu Keriso. A lea ua mao mai e talai atu le alofa lea o le Atua, ina ia outou tofo le manuia ma le alofa o le Atua. Ah. Ae e alofa i lou aiga, ae e alofa i lou toalua ma lau fanau. Ah. Sau. Sau alu e ave lou ola mo le Atua. Talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola. Ah. Ma ia e maua le loto alofa. Ah, le Ioane lana e muamua le Ioane mataupu e 4 fuaiupu e 19. Ah, e fai mai, o i tatou, ua tatou alolofa ia te ia, auā na ia muaʻi alofa mai ia i tatou. A le na aumai ai i lalo lona, lena auina mai lona atalii, ah, e maliu mo i tatou. Le alofa lena o le Atua. Ah, o le alofa lena o le Atua. Tatou alolofa, aua ne i o tatou ai alalo i tagata. Nisi nei mea tatou tagata kerisiano, lea ou te fai atu pea, lea ou te fai atu pea. Aua ne i o tatou feita, aua foi ne i o tatou tusitusi lima i tagata o lo o faia pea le tuuinanau ma le fiafiaga o le, o le olaga. Amen. Ia tatou maua lea loto alofa. Ah, because e leai a ma se isi o kākou sa o mai aga ola mai a complete loa i totonu o le faaolataga. No. Pei ona ou fai atu, ua leva ona ou taetae i le lalolagi. Leva ona ou faia fiafiaga o le lalolagi. Ah, ua ou iloa foi, na ou tala ma le moi, ah, ua ou iloa le mafuaaga ana tuai na omai tagata i le faaolataga. O le fesili, faafefea na ou iloa? Because na le na ou ola i le olaga. Na ou faia tuuinanau, na ou faia fiafiaga o le lalolagi. Na ou faasaga ma ou tusitusilima ma upu vale mai tagata o le faaolataga. Tala ma le moi. Tusa la o lea ou te iloa. Ou te malamalama lelei. Afai sa ou faigata ia au na talia le upu a le Atua ma talaiga o le Atua i le taimi na i ai le lalolagi, a, e tatau foi la ona ou lologa faalogoga a tagata ia ia tatou ia te au i le taimi lenei. Ke le o fai atu la ua taumafai ma taumafai atu e tau faa e faiga le ia tau faalelei se isi pe no. Na o le uiga o lau tala, o le uiga o lau tala, le mea lea ou te tau fai mai ai, o vaitaimi la, sa faigofie, sa faigofie le talaiga o le upu a le Atua, a, sa, a, sa, sa i ai le faaaloalo, sa i ai le alofa, a, sa i ai le matau. Taimi lenei, o le generation lea ua i ai tatou, ma le lalolagi lea ua tatou i ai, ua toe, ua matuai leai lava se matau i le Atua. Le toe i ai se matau o le Atua. No. E le, le mea foi la lena, ua faafaigata ai ona tatala mai loto o tagata o lo o pogisa, a, ma faaaogaina e le tiapolo i le upu a le Atua lea tatou te taumafai e talai atu, ona o le a foi? Ona o le, o le, o le lelei ma le le sao o le faiga o le, o le talaiga. A, ia au ia, tailo le teloga e faapena foi le susuga ia Talalelei, o le agaga paia o le tatau, o le ki lea o mea uma i le taimi lenei. O mea uma tatou te omai e faasoa, o le alofa o le Atua lea tatou te omai e faasoa i luga o le tapega faiilagi, e tatou te e ao ai ia i tatou na faalagolago i le Agaga Paia. Amen. Pei ona ou fai atu, ua le toe tutusa generation i mea lea ua i ai ma generation i aso la. O le au tupulaga lea ua i ai i le taimi lenei, o le matuai maaa o loto. Tala ma le moi. Pei o le malo o le poloka sima le malo o loto o tagata kerisiano, o tagata, I mean, tagata, le au tupulaga lea ua i ai i le vaitaimi lenei. Tala ma le moi. Tala ma le moi. Kusa o i ngā, ua ou iloa ai. E le toe, e le aoga lou sau faatamala i luga o le, e, e talai le finagalo o le Atua. E tatau ona tatou faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. Po o le a la le maoaa mai o le loto o le tagata i le vaitaimi lenei, a oo lava ina tanu le Agaga Paia e suia ma, ma faaliu suavaia ma faa, a, ma alu atu le agaga o le Atua i le loto o le tagata lena, e pei lava i le mea fua. Ae a tatou le faalagolago la i le Agaga Paia, ta te fiu lava e tau atu le lelei ma le alofa o le Atua i tagata, e maaa lava loto o tagata. Aisea? Ona o lea e fai e ona lea e fai i luga o le tatou iloa ma le tatou poto ma le tatou malosi. Aunoa ma se faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. Tusa lava pe tatou te iloa mai le Kenese e tau i le faaaliga, ae a leai lava le Agaga Paia, ta te fiu e fai, e le liua mai lava se loto o se tagata. Aisea? Because without the Holy Spirit, the Holy Spirit of God, nothing will work. Ah. Amen. O le lelei lena o le Atua, o le alofa lena o le Atua. Amen. E tuu atu lava le avanoa ia te outou, e fai lava la outou filifiliga. Fai lava e oe lau filifiliga. O lau filifiliga e te alu ai i le ola e faavavau. O lou filifiliga foi e te alu ai i le lepaafi. A o le ma galuega, o le ma omai e talai atu le lelei ma le alofa o le Atua. O lo o taumafai le Atua e faaaliali mai ia te oe ma au. A, ina ia tatou maua le faaolataga. Amen. A o le Agaga Paia, o le Agaga Paia na te fesoasoani ia te oe. A, e afio le Agaga Paia i lou loto, e faamalamalama ia te oe le mea moni. Pei ona ou fai atu, ma te, ou te, ma te le omai e tau faamalie se loto o se tagata. No. No. A o le mea moni ma le mea o lea e taumafai, o le mea lena o lea e tupu mai i le taimi nei. Amen. Tele foi ina matamata atu, tele ua fetauiai tagata i luga o tapega failangi i le upu a le Atua. O le fesili, aisea? Why are we go on social media and debate about, you know, e le o se taimi nei e fai ai ni debate, e le toe aoga. O mai e tāla'i le finagalo o Iesu. Ah, ma, faa, ma, ma faalagolago i le agaga paia o le Atua. Amen. O le fesili, ua maua se mea lelei i kou, i kou debate e fai i luga? Ua maua ai se agaga mo le Atua? Ua sau ai se isi e ave lona olaga e ofo atu ina i talia Iesu avea ma alii ma faaola? Tusa o le mea lea ua i ai, tusa o lea ua tele le ua tele le mafaufau e alu i le talitonuga a le isi ma le isi ma le isi. Aua, in this, at this time, as this generation, we need to keep, take our differences away. Tatalo i le Atua, faalagolago i le Agaga Paia o le Atua, ma tāla'i Iesu Keriso i tagata. That's what we need right now. Pe le talitonu le tagata pe talitonu, tāla'i pea Iesu Keriso. Pe le talitonu iā Iesu, pe le iloa Iesu, tāla'i pea Iesu. Amen. Ae aua le popole i talitonu i talitonuga a isi tagata. You don't need to worry about that. All we need to worry about is to spread the gospel of Jesus Christ and depend on the Holy Spirit. Amen. O sa'u ia na faaopoopo i lenei lenei afiafi le tatou manaia le le tusi o lo o pena ona mai ai le tatou faamalosi i lenei afiafi. Faafetai i le Agaga Paia o le Atua. E ese le manaia o le mea pe a oo ina osofia le Agaga o le Atua ia te oe. E te le fefe e ta'u le mea moni. E te le fefe, pei ona ou fai atu, ma te le omai e tau faamalie se loto o se isi. No. O le finagalo o le Atua lea e taumafai e faamalie, ina ia outou maua le agaga moni o le naunau mai o le Atua ina tatou maua uma le faaolataga. Ah. Pei ona, pei ona fai mai le tusi, e le i faia e le Atua se oli mo, mo i tatou. No. Tasi lava le tagata na fai ai, na o Satani ma ana vaega. A na tatou o i ina, ona ua e malie ma ua e manao e te alu ai. That's the only reason why you ended in hell. To me, ia au a ia, I don't know what's so hard to come. It's free. O lou sau e ofoina atu lou ola mo le Atua. ma talia Iesu, a, e le totogia, ua uma ona totogi e le Atua. Ua uma ona totogi e Iesu. A lea na maliu Iesu i luga o le satauro ona o oe ma au. Amen. Aua ne i avea le manaia ma le tele o mea matagofie ua tatou vaai i le vaitaimi nei i le lalolagi, ma mea e fuli mai ai lou tua i le Atua. Amen. Tatou vaai ai mea ia ua tutupu. Oh, tele lava mea ia ua tutupu. Le mafuie lea na tupu i o i fea, Lucia, it never happened. It what happened long time ago. A le faatoa toe tupu. Ah, le lolo lea na tu, le, le, le lolo vai lea na tupu i, i Texas. Me vaai le tele o, o mea ia e tutupu mai, o faamai ma mea uma. O le fesili, aisea mo tutupu ai nei mea? Oh, a tutupu nei mea, tusa o lea e warn mai tatou e le Atua. Lea e warning mai tatou e le Atua ua tatau ona fai o tatou faaiuga sao. Ua tatau ona tatou omai e ave lo tatou ola ma talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola ma faamaoni i le Atua ma lana galuega. Amen. Aua ne i o tatou, aua ne i o tatou tuai. Lea e maua le avanoa. Lea e tatou te maua le avanoa ta te o ai i le Atua. Vaai la le avanoa ne i te i ua misi. Because e te misia loa le avanoa lea, le toe i ai se isi avanoa e te maua. Manu lava le maua lou malosi. Ta te le iloa mea e tupu i le 5 minute i luma atu. Tatou te le iloa. Ah, pei lava ona fai mai le Atua, fatu ai ona sau. E taunuu lava le afio mai o Iesu. A o le alofa o le Atua, ah, le tuu mai ai le avanoa ia te oe ma au, tatou te salamo ai, ah, ma ave o tatou ola i le Atua. Amen. Ia o lea, ia, viia le Atua. E toe, e se mea toe fia saunoa ai lau susuga Talalelei? E leai, ia le alii, e sili faafetai ona e te faaauau maia le ta faasoa i lenei afiafi. Faafetai atu foi i lou faaauauina mai. Pau lava si mea lea na e le i toe faamamafa mai e oe, le upu e 41 lea e faapea, ona fai atu, ona fai atu foi lea o ia i e o i lona itu tauagavale, o outou ua faafanoina, e o ese atu ia ia te au i le afi e faavavau. Amen. Ua saunia mo le tiapolo ma ana ao nei. O le upu nga le o ke maa e koe e whai o le itu tauagavale, a, ma ua saunia mo le tiapolo ma ana aga nei. E pei la o le mea nga lea ua mau, pei o lea nga e aumaia. O le tiapolo lava ia o le afi, o Seoli. E le alu se tagata ea, e iloa e ia le Atua, faamaualalo i le Atua. A lea ua fai mai i tala Tusi Paia, o outou na ua faafanoina, ua ese atu le afi e faavavau. Leaga o le tofiaga o le tiapolo ma ana nei, ua uma. Ae vagana la pei o le mea lea na e taua, o oe lava la e alu ai i Seoli. O oe foi, o le a fai ai oe ma tagata o Seoli. Ma le mea mulimuli lava, ona fai mai lea, ona o atu ai lea o i latou na ia nai le faasala e faavavau, a o e amiotonu, e o atu i le ola e faavavau. Ia o le autu tonu lava lena. A o le mea manaia, pei o le mea lea na aumaia, o le falepuipui, o le falemai, e tatau ona asia e le au kerisiano, e le gata foi lea o e matitiva, a, ia tatou alolofa e tusa o le finagalo o le Atua. Ina ia, leaga o la e tatou te fai ai, e tusa o Iesu na ua tatou fai ai i ai, ae le o tagata. Ia, o le faaopoopo mulimuli lena i le ta faasoa i lenei afiafi, alofagia e le Alii, o tatou pei ona ou fai atu, o ai oe pe te agasala pe a e te le i faaolaina, e alofa le Atua leaga e le i tapunia lona alofa tunoa. Taimi nei, tatou te alolofa i e o lo o puapuagatia ma afatia, ina ia iloa le mamalu o le Atua. Ia faamanuia mai le Atua i lenei afiafi. Tatou polokalama, ia viia ai le Atua i mea ua tatou faia ona o Iesu. Ia, Amene. viia le Atua. Faafetai i, ua pau, ia, ia, malo a. Ia, faafetai i le Atua i lenei afiafi i lona upu. A, talitonu ia ua tele se faamanuiaga a le Atua ia i tatou i lenei afiafi. Ia e ala i le tatou upu faasoa, ia ae le i oo atu i nisi vaega o le faaumaga o le ta polokalama, ia e avea lenei taimi e momoli atu ai le agaga faafetai i lau susuga Talalelei, ia aua foi le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia faafetai foi i le sailiili i le upu a le Atua. Ia ia faamanuia tele lava le Atua i lau susuga, ia aemaise le faletua ia ma le nofo i alo. Ia faafetai foi i le Atua o lo o maua pea e lau susuga le malosi ma le ola. Ia ae o le viiga maualuga lena i le Atua i lenei afiafi. Ia, o lenei itula po o lenei foi taimi, ia, ou te toe faatalofa atu ia i uo uma ma paaga o le tatou polokalama. Toatele oe o lo o maimoa mai luga i le ta polokalama lau susuga Talalelei. Talitonu foi la, o le toatele lea, ia, ua faamau ua faamanuia e le Atua e ala i lona upu i lenei afiafi. Ia, o le viiga e faafoi i le Atua, talitonu ua faamanuia uma outou i lenei afiafi, ia, i le upu a le Atua. Talitonu foi ia, taeao le Aso Sa, ia, o le aso faamanatuga e tatou te sauni e talia le toto ma le tino o Iesu Keriso. Faafetai i le Atua, ia, e tatou te le i oo i le Aso Sa tatou te o e vivii i le Atua, a, ia, o lea ua faamanuia tatou i lenei afiafi. Ia, e sauniuni ai o tatou loto ma o tatou tagata, ae tatou te le i oo atu i le Aso Sa paia o le Atua, tatou te o e ave le viiga ma le faafetai i le Atua ma faalogologo i lona upu, ae le gata i lea, o le taliaina o le tino ma le toto o Iesu Keriso, lea sa maliu i luga o le satauro, ona o lona alofa ia te oe ma au. O le alofa lea na tatou talanoa ai, ia faapena ona tatou maua le alofa lea o Iesu Keriso. Amen. O lea, ia o le viiga ma le faafetai maualuga lena e ave i le Atua i lenei afiafi. Ia o le tatou folafolaga, ia ua i ai le suiga o le tatou polokalama i le i Aso Sa. Ia, o le Aso Sa, o lea o le a poe mai le lauga o le po o ai lava e laugaina le upu a le Atua i le Aso Sa i le matou sauniga, o lea o le a live sao mai lava i luga o le tatou polokalama i le Aso Sa. Na o le lauga lava la e live mai pei o le Aso Sa lea na tea, le Aso Sa lea na tea na outou matamata mai ai, ia, o le failauga i le Aso Sa lea na tea, ia e oo foi la i le Aso Sa nei. O le Aso Sa taeao la, ia, o le a outou matamata mai ai i luga o le tatou polokalama, ia, i le taimi e laugaina ai le upu a le Atua, ia, i le matou sauniga i le aso a taeao. Ia, a o le itula e 6, e faaauau lava le tatou polokalama i le itula e 6, pe afai ua i ai nisi fuafuaga e sui mai i le Aso Sa, i le mea fou lea ua i ai le tatou polokalama, e faaauau lava le tatou polokalama i le 6, pe a i ai ni fesuiaiga foi nani. A o le sina tamai suiga lena o le tatou polokalama i le Aso Sa, o lona uiga, o le itula e 12 po o le 1, le taimi lena e sau ai le tatou live i luga, ia i le taimi e laugaina ai le upu a le Atua. Ia, pau lena o sina folafolaga, ia, mo le tatou polokalama i le Aso Sa. Ia aua ne i galo foi le tatou polokalama i le Aso Tofi, i le itula e 8 i le afiafi i le Aso Tofi. Ia, le gata i lea, ia, o le tatou polokalama i le Aso Toonai, ia, i le vaiaso fou, ia, pe a oo atu ai le ola ma le malosi. Ia, o talitonu, ia, o le Aso Toonai lea o le a tatou le toe, o le a tatou, o le a tatou le faatasi ai ma le susuga ia Talalelei, ia, ona o nisi foi fuafuaga faaleaiga, ia, o le a tatou le mafuta ai ma le susuga ia Talalelei. Ia, ae sau se taimi ona toe faailoa atu laia, ia, i se taimi e toe avanoa ai le susuga ia Tala. A o le taimi lenei, ia, e, o lea la alu, la alu toeaina e vacation. Ia, a lea la ua faaauaua le tatou polokalama i le Aso Toonai. Ia, tatou uo ma paaga le tatou polokalama, faamolemole, tatalo mo au. Ia maua pea le malosi i le upu a le Atua. Amen. Ia, ae o mea lelei uma mea na, lau susuga Talalelei, ia, ia faapena ona alofa le Atua ia faatasi atu i lau susuga ia, o nisi aua fuafuaga foi faaleaiga o le a e malaga atu ai. Ia faapena ona i ai le agaga o le Atua e puipui ia te oe, ia aemaise le aiga, ia, i luga o ea, ia, o mea, i mea foi o le a outou agai atu ai, ia faapena ona i ai aao o le Atua ia puipui ia te oe ma le aiga. Ia, sau se taimi toe tatou mafuta, ia, ae faafetai tele lava i lau susuga i lenei afiafi mo le ta polokalama. Ia, ae talitonu, ia, o le tatou polokalama lena, vagana ai se isi mea e toe fia talanoa ai lau susuga ae o le a faauma le ta polokalama. Ia, talitonu, ia, o lena, ia, o le tatou polokalama lena i lenei afiafi. Ia faamanuia tele lava le Atua i lenei afiafi. Ia manuia le aso, le aso Sapati taeao, o uma le lotu. Ua uma le lotu faamolemole. Oe faafetai i le Atua ma ave le viiga i le Atua. Amen. Ia ae talitonu, ia o le tatou polokalama lena, ia tatou feiloai i luga o le tatou polokalama i le aso i le taeao o le Aso Sa, ia i le itula e 12, ia o le taimi e laugaina ai le upu. Ia o lea, ia faamanuia le Atua talalelei, ia, ia manuia fuafuaga o lenei vaiaso, ia o ma le Atua, ae i ai nisi mea, ia faailoa mai, vili mai, ia faamanuia tele lava le Atua i lau susuga ma le aiga, ia, ma lou faaaloalo lava, ia, viia le Atua, faafetai, ona o Iesu, Amene, and God bless. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.